Halo. Halo. Halo semuanya, ini Anya Melvisa dari Hololive ID Generasi 2. Astoria, kamu pacaran sama Marvin? Tante! Wait, no. Tante! Tante! Bro! Tante! Yang apa sih? Yang lain itu bukan kerjaanku ya guys, itu kerjaan Reine. Itu bukan jobku, itu jobnya Reine. Jadi aku yang bagian bilang tantenya aja. Aku yang bilang tantenya aja guys. Ada bisa nih diedit jadi klip baru lagi. Ya enggak? Bisa tuh. Jadi berhenti lagi emosi. Saya udah bilang sama kamu enak baru ya. Kamu gak boleh pacaran. Kamu udah saya peringatin ya. Saya paling gak suka ya. Kamu pacaran sama Marvin kan? Tugas kamu ini adalah sekolah, ngurusin rumah, bikin saya jus, lulur, pijat, facial, dan lain-lain. Tante. Apa? Kamu jangan ganggu saya belum selesai. Kamu pacaran sama Marvin, iya kan?